Naimbag nga bigat tay amin kakabsat, iti daytoy rambak fiesta ti Our Lady of Guadalupe, intay mandanggayan ti panagyaman, Teresita Ravina ken ti Familiana, Nicole Barit, Jocelyn Bayuga and family, Pagyaman Pay, The Remedios Mendoza and family, Erlinda Alvarez ken ti Familiana, Eddie Garcia ken ti Familiana, Nerissa Garcia ken ti Familiana, Alfredo Makayan and family para itikapya sa lunat, babaen ti panangibabaet ni Apo Guadalupe. Remedios Mendoza and family, Erlinda Alvarez and family, Eddie Garcia and family, Nerissa Garcia and family, Victoria Sullivan, Felicidad Ringor and family, Levi Bragado and family, Mrs. Maria Duca and family, Mr. and Mrs. Jose Reynaldo Dorado and family, Mr. and Mrs. Lord Joey and family, Lorimar Dorado and family, Lord Joseph Dorado and family, Kiana May Callejo, Jessica Callejo, Arlene C. Dapiawen, James Dapiawen Jr., Gina Callejo, Antonio Fajardo, Norma Orfilia, Irineo Abaya and family, Freddy Paul Ringor and family, Romel Garcia and family, Arsenio Olpindo and family, Romulo Gallego and family, Joven Sanre and family, Ken Derek and family, Rosita Sabado and the Familiana, Risa and Leia Macabugao and family, Alfredo Ramos and family, kastamit nga intay ikarkararagan, iti kararwa, De Vicente Haliorina, Alejandra Haliorina, Angelo Dapiawen, Angel Dapiawen, Francisco Alcabedo Sr., ken amin nga minatay ti daytoy nga pamilya. Stamet ti panagyaman ti E.R. Folier. Ababa apakasaritaan ti Birhen ti Guadalupe. Iti parbangon to December 9, 1531, ti umuna a panagparang ti Birhen ken ni Juan Diego, ti dalan daytoy amapan makimisa. Idi addan daytoy ti turod ti tipeyak, nakangeg kadagiti agkankanta, ket idi kumita iti ngato, nakita na ti maysa alibnos adayag a nagpuna. Masapul a maamuam, asyak ti agnanayon ken pudno a Birhen Maria. Siyak ti manangaasi nga inam, ina iti amin a tao. Mangmangeg ko dagiti sangsangit da, dagiti ladingit da, ket ipamuspusak at tumulong kadagiti panagrigrigat da, kadagiti kasapulan da, ken kinadaksanggasat da. Iti daytamet lang agsapa iti Desyembre 9, napan ni Juan Diego ken Obispo Sumaraga, kas inbilin ti Birhen tapno idanon na iti mensahe. Gagangay nga agtanang ti Obispo ket imbagana nga agsublinto ni Juan Diego. Nagsubli ni Juan Diego ti turod idi dandanin lumned ti init iti daytamet lang aldaw iti Desyembre 9. Nagparang manen ni Birhen akasmetla iti damo apan nakakita na itay parbangon. Imbaga ni Juan Diego iti Birhen amang ibaon laengen ti maysa a nataktak neng atao iti obispo. Maysa aklaeng ananumo atao ket sa anak a may kari iti paaramid mo kanya. Pakawanen nak napateg arena. Di a jakayat apaldaangek tamasin awa pusom. Di kakayat apaayen. Ngem imbaga ti Birhen nga awanan ti kayat na nga ibaon,
Dudi iso. Imbilin na nga agsubli daytoy ken obispo Sumaraga, ti kabigatan na. Sana pinanawan ni Juan Diego nga agpakpakaasi o napateg nga ina. Ti sumuno nga aldaw, Disyembre agis, Domingo, napanmanen ni Juan Diego iti balay ti obispo, ket adu arigat na ang nagpakpakaasi kadagiti gwardya, tapno pasrekenda. Nagdamdamag ti obispo, ket ad-addan, anamati daytoy ngem imbagana ken Juan Diego, amang ted daytoy ti maysa a pagilasinan nga isu daytoy tinapudpudno nga ina ti Dios. Ket idi agawid na ni Juan Diego nangibaon ti obispo iti duwa katulong amang surot ken mangpaliiw ken Juan Diego ngem dida nasurutan daytoy. Ket nayaw awanda. Idilumnek ti init iti daydi nga aldaw iti Disyembre agis, nagsublimanen ni Juan Diego iti turod ti peyak, tapno idanon na ti kuna ti obispo, dadanon na nga ururayan ti birhen. Impakaamuna nga agsapsapol ti obispo ti pagilasinan, wenno tanda, daytoy ti maikatlo a panagparang ti birhen. Inkari ni birhen nga ited daytoy ti pagilasinan a dawdawaten ti obispo. Idi malpas ang makisao ti birhen, nagawid ni Juan Diego. Nadanon na ti uliteg na ni Juan Bernardino, nakaro ti gurigor na. Idi sumuno nga bigat, Desyembre a 11. Tinaripato ni Juan Diego ti uliteg na, ket saan na natungpal ti misyon na, ken obispo Sumaraga. Gapu tapat siya ni Juan Bernardino nga umasidegen ti ipapatay na, binilin na ti kaanakan na amapan mangala ti padi, amamulot ken kuana iti kabigatan na. Iti agsapa ti Martes, Desyembre a 12, nagpaili ni Juan Diego ket niliklikan na ti tapaw ti turod ti peyak, gapu ti buteng ken liway na ti saan na apan nakatungpal ti karina iti berhen. May sapay, di na kayat amataktak amapan mangsukon ti padi, gapu ta mamati unay daytoy iti kinapateg ti maudi a sakramento ti asidegen amatay. Ngem idi addan daytoy ti bangir a turod, nasdaaw daytoy tanasabat na ti birhen. Daytoy ti may kapat a panagparang iti birhen. Dinamag ti birhen no sa dino ti papanan ni Juan Diego. Imbaga daytoy ti kasasaad ti uliteg na ket imbaga na at niripato na daytoy idi kalman. Imbaga ni berhen ken kuana, denggem ken seguraduem, napateg nga anak ko asalwadan ka, di ka agbuteng wenno agleddaang, wenno malmalday. Di mo ayaam mo nga addaak, siyak nga inam, rumbeng at tumulong ken kamang mo, di ka madanagan, na imbagen ti uliteg mo, adda ka di pay sa bali akasapulam. Ngem idi metla aka nito, akasasao ni Juan Diego, nagparang met daytoy ken Juan Bernardino, ket pinaimbag na. Iti daytamet lang aldaw iti Desyembre 12, imbaga ti birhen ken Juan Diego, nga umuli daytoy ti turod a pagtubtubuan laeng ti cactus, ruot ken adu asiit. Saan pay ang nakakita ni Juan Diego ti uray anya asabong, ngem ididimteng ti tapaw iti turod, natarnapan daytoy tinapipintas a rosas Castilian, anabasa ti linnaaw, ken umayamuom ti bangluna. Idi nakapuros ni Juan Diego ti rosas, impan na daytoy ti berhen, ket inurnos daytoy iti tilmana. Sana ingalot daytoy, ititenged na tapno saan amaregreg dagitoy. Santo imbaga ti berhen, daytoy ti pagalasinan, ket nasken nga ipan mo ti madaydayaw nga obispo. Babaen tinagan ko, ibagam ken kuana agapu iti daytoy, makita na ken maimatektekan na, ket patgan na iti dawatek ken kuana. Kitain na anas ken na mabangon ti simbaan ti disso a kayat ko. Iti daytamet lang aldaw, ti Disyembre a 12, dimteng ni Juan Diego, ti balay ni obispo, ngem nabayag manen ni pinaguray dagiti gwardya, ken dagiti tagabo. Pinili da akinita, noan niya ti binungo ni Juan Diego, ti tilmana.
Ngem tilaeng nakita dagitoy ket napinturaan a sabsabong ti rosas. Idi makastrek ni Juan Diego ket addan ti sango ti obispo. Winarwar na ti kabal na ket naiwara dagiti nalangto ken nalalapsat a rosas ti basar. Ngem anyan adda anainot anaimaldi ti intero aladawan ti berhen ti kabal ti mismo asango iti obispo akas impinta ti maysa anay isang sangayan nga ima manipod langit. Iti ladawan nagukob dagiti dakulap ti berhen nga agluwalo ket dagiti buok na ket agdis suda iti abaga na ken ti uneg ti kapa na ket kasman imparangarang tinagtimbuk kel a rupa na ken apagkidem a mata na ken umisisem. Ti milagro ana ipatawid iti amin a kapututan ti panakakita ken panakaammo ti pudpudno a rupa ti berhen. Gaputa nakita ti obispo ti pagilasinan dinawat na dagiti rosas Castilian. Ket ti panakaipinta ti ladawan ti berhen ti kabal ti mismo asango na dagos a nagparintumeng dayta. At daytan tinapudno aladawan ti berhen. Nagsangsangit ti obispo a nagluwalo ket dimmawat ti pamakawan ti saan na panamati a dagos ken kuana ken ti imbaon na. Kasmanla idiwarwaran ni Juan Diego ti kabal na ket natinag dagiti sabsabong ti rosas iti basar. Adda ti berhen ti likodan ti obispo ket binayan na a maimaldit ti kabal ni Juan Diego iti ladawan na akasla nagparang iti sarming. Ngem iti kinapudno na adda ijay ayanda amang buybuya kadakwada iti dayta adarikmat. Ngem dida a makita agraman ken Juan Diego. Idi agsubli tinaan-anay arikna iti obispo. Iniinayad na ken napnuan alikaka nga inala na iti kabal ket inpan na daytoy ti uneg ti bukod na akapilya ket implastar na iti altar. Nagtalinaed ni Juan Diego iti balay ti obispo iti dayta arabii ket inistoryana dagiti napasamak ken kuana ti lasod ti dayta alawas. Mas daaw da aduwa ken ti obispo ti kinadatdatlag dagiti pasamak nga inted ti Dios kadakwada. Ket ti uneg ti du alawas na ipatakder ti kapilya kas pagayatan ti berhen. Naikabil sadyay ti dadawan ti berhen tapno makita ken pagrukbaban dagiti tattao. Insagot ni obispo sumaraga iti kapilya iti Dios iti December 6, 1531. Manipod iti dayta nga aldaw, dinaydayo dagiti tattao ti kapilya. Dinaydayo da tinaisang sangayan na pintas ti ladawan ti berhen. Aging gaita, aldaw ken rabii adu ti mapan sumuksuknal ti ladawan ti berhen ket saan a nagbalbaliw ti kinapintas ken dayag ti ladawan. Idi agangay, improklamar ti simbaan ti titulo nga Our Lady of Guadalupe, iti patron ti amin nga Amerika. Idi 1935, formal nga inaiwaragawag ti patron ti Pilipinas ti Our Lady of Guadalupe. Anya na kinagasat daytoy parokyami nga uray adu ti pagkapsutan na nagbalin a may kari nga isu ti aywanan ni Birhen di Guadalupe. Napno ti rag-o ken pagyaman iti amin nga agindeg iti daytoy nga parokya ta itang aldaw na danon manen ti panagfiesta na. Danggayan tayo nga rod as iraragsak dagiti kakabsat agimong mantanas ti inda panangidaulo daytoy misa panagyaman. Isuda nga hermana ita nga tawen. Pasangbayan tayo ti Apo, babaen kadagiti ministro na nga idauluan ni Most Reverend Marlo M. Peralta Didi, abayabayan dagiti Apo apapadi a naggapo iti naduma-duma a parokya. Tumakder tayo ket kantaen tayo as iraragsak ti kanta a panglukat. Wow.
patay at kanta, binangay daing kaisala, nagkasak kay Kenkwana, kay ko'y di andam, ay naramit di ako. Umay kayo, maglaksa kayo, nakakuha mingi ama, ibalay di kempisa, amin nga ibang kininawa, sa lunang biyak kempisa. Kay ko'y di aldaw, kay naramit di ako. Umay kayo, magraksa kayo, palikugin amin ang bana, ipanantay pa'y kita. Iwasin ay amin agura, na sumagot pataya. Kay ko'y di aldaw, kay naramit di ako. Umay kayo, magraksa kayo. Tatayo amin na umili, hintay amin idiri. Tiyaya ti Diyos sa nasuni, tuyal tawag na pili. Kay ko'y di aldaw, kay naramit di ako. Umay kayo, magraksa kayo. Kanti Anak, kanti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo ada kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat, bigbigan tayo kuma kada kiti basbasol tayo. Tapno may karitay, ang makiranod kada kiti nasantuan ang misteryo. Ang konfisara kiti Diyos, ang manakabalin, amin. Ken kada kayo may kakabsat. Tasya nakabasol. Iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay. Iso magpapakaasya ken Santa Maria nga dunayon ni Birhen. Kadagiti amin nga angkeles ken santos. Ken kada kayo may kakabsat. Kakasila kuma iti Apo Dewa Diyos. Kasya natin kuma, ti manakabalin na Diyos, ket kalpasan, ti panapakawan, dagiti basbasol tayo, ipanatayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Dios ti kamatuan.
Kumararag tayo, manakabalin, kinagdanayo na Diyos, kinayat mo, pinabaro, dagiti amin na parswa, iti sidong, ti ayayatem nga anak mo, nga ari, ti sangalubungan. Ispalong ka, dagiti amin na parswa, iti kinadakas, kadagserbi, kanagdaydayaw da, nagdanayon kenka. Dawatan mi daytoy, gapo ken Jesu-Kristo, nga anak mo, ken apo mi, isa makipagbiag, ken makipagari kenka, iti tempuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agdanayon, nga awan ingana. Amen. Agtugaw tayo, taintay dim nek kadagiti maibasa. Di maibasa na adaw ti libro ni Propeta Zacarias. Ikan tayo ti ragsakyo, da kayo at tao ti Jerusalem. Umayak makipagnaed kada kayo. Iti dayta at tiyempo, adunto a nasyon ti kumamang iti apo, ket agbalindan to at tao na. Makipagnaed to kada kayo, ket mamamuyo nga ibaunak kada kayo. Agbalinto manen ti Huda anay sangsangayan, ako kwa ti apo, ti nasagraduan adaga. Agbalinto met ti Jerusalem a syudad, nga ipangpangruna na unay. Agulimek kayo amin, ti imatang ti apo. Umay kada kayo, manipod tinasantuan nga pagnaedan na. Ti sao ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Adu dagiti naindakla na banag, nginaramid kanya ti manakabalin a Diyos, ket nasantuan tinagan na. Adu dagiti na indakla na banag nga inaramid kanya kiti manakabali na Diyos, ket nasantuan tinagan na. Toy puso kidaydayaw na ti apo, ket agragsak toy kararwak, gapo iti Diyos amang isalakan kanya. Adu dagiti na indakla na banag nga inaramid kanya ti manakabali na Diyos, ket nasantuan tinagan na.
Tanalagipnak, siya ka nanumo nga adipen na. Ket manipod ita, awagan dakto ang nagasat dagiti amin at tao. Gapu ka dagiti na indaklan abanag, ngay naramid kanyak, ti manakabali na Diyos. Nasantuan tinagan na. Adu dagiti na indakla na banag nga inaramid kanya ti manakabali na Diyos, ket nasantuan tinagan na. Kasya na dagiti agbuteng kenkwana. Manipod iti may sa akapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang na tibat panakabalin na, titakyag na, ket winarawara na dagiti natangsit, at tataong kastamet dagiti gandatda. Adu dagiti na banag nga inaramid kanya ti manakabali na Diyos, ket nasantuan. Inikat na dagiti manakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinenek na dagiti mabisin, kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Adu dagiti na indakla na banag nga manakabali na Diyos, ket nasantuan tinagan na. Tinumpal na ti Karina kadagiti amma tayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagip na kasya ni Abraham. Ken ti amin akapututan na iti agnanayon. Adu dagiti na indakla na banag nga inaramid kanya ti manakabali na Diyos, ket nasantuan tinagan na. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may paayken ka o Apo. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan. Iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai impokkaw na. Nagasat ti ubing nga ipasngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko taumay naksarungkaran ti ina ti apok. Taapaman anangig ko ti kablaaw mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo iti ragsak na. Wen, nagasat ka tamamati ka, matungpalto ti insa uken ka ti Apo. Kinuna ni Maria, toy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak toy kararwak, gapo iti Diyos amang isalakan kanyak. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paayken ka o Kristo.
morning. Sapay la pumata, nasayat, ti panagreingyo, tatay bigat, nang nangrunang in may tayo nga mangrambak, iti nasantuan nga misa, akas panagyaman, kani Apo Maria nga katalag tayo, kani sumet ti patron, ti parokya tayo. Dito'y Sevilla, Our Lady of Guadalupe. Babaen da ito'y nasantuan nga misa, at datayo manan dito'y nga silalagip, iti kinaimbag ni Apo kada tayo. Daytoy ti kang runaan nga lagipen tayo. No mangrugi tayo iti anyaman nga aramid. Kasla iti nasantuan nga misa. Ti Diyos na imbag. Kano kitaan tayo ti biyag tayo, at data ti padas tayo. Mapadpadasan tayo amin ti kinaimbag ti Diyos. Uray anya ti kasasaad tayo iti biyag. No magna tayo iti rigat, ada ni Apo nga mangkadkadwa kada tayo. Sana tayo panawan. No mapakapsot tayo, tinakam tayo. Ada ni Apo nga mangmangted, tipigsa tayo. Tapno saan tayo nga maupay. No kasla tayo mapukaw, ititurong tibiyag tayo. Ada ni Apo nga mangidalan kada tayo. Takuna ni Apo Isus, siya iti dalan. Isu nga daytoy ti kinaimbag ti Dios. Ngam ni Apo saan lang nga naimbag, manangaasipay. Isu nga itang abigat, sila lagip tayo manen, ti kinamanangasi ti Diyos, kada tayo. Amin tayo ket managbasol. Awan ti makibaga, nga awan basol na. Ngam uray managbasol tayo, ni Apo, iparigna na lagta, ti kinamanangasi na kada tayo. No panawan tayo ni Apo, gapo iti basol, ni Apo, birukan na tayo. Agingga makasubli tayo manen kanyana. No talikudan tayo ni Apo Dios, iti anyaman nga rason, ni Apo, sana tayo talikudan. If we are unfaithful to Him, if we are unfaithful to God, God remains faithful to us. Kitaan tayo laeng ti agasawa. No ti agasawa ket nagbasol ti maysa, kasla kumang nga nangala ti sabali nga hanangasawa, kaadwan dayay maysa nga nakabasulan na umanaw medten because the husband or the wife has been unfaithful. Ngam ni Apo saan? Even if we are unfaithful to God, God remains faithful to us. That is the mercy of God. Isunga ko na ni Pope Francis, no kaya tayo nga mamuan, no anya tinagan ti Diyos, kuna na tinagan ti Diyos ket asi tinagan ti Diyos. Ken ti rupa ti Diyos, ket rupa ti kinamanangasi. So that's the mercy of God for us. Ita rambakan tayo ti fiesta ni Apo Maria Guadalupe. Ti malagip ko nga saludsuden tayo, apay nga agparang ni Apo Maria. Nagparang kani Juan Diego iti 1531, nagparang ijay Fatima, nagparang ni Apo Maria ijay Lourdes, ijay Lourdes nga kuna tayo, kanda dumapay nga lugar nga nagparangan ni Apo Maria. Anya nga tati rason,
apay nga agparang ni Apo Maria. It is not difficult to look for the answer. No ni Apo Maria agparang, gaputa at dati special message na kada tayo. Saan nga ta nga agparang, no awan ti importante nga ibagana kada tayo nga anak na. And very often, if Our Lady appears, it is to give her message to us. A message that will teach us how to follow her Son, Jesus. Muna nga kadagitoy nga panawin, people are going away from her Son. So if Our Lady appears, it is to give us the message on what her Son wants from us. Tapno saan tayo nga maiaw-awan. So basically, daytoy ti rason. Kano agparang ni Apo Maria, gaputa, she wants to intervene. Our Lady wants to intervene. She warns us. No makita na nga adu kada tayo, tipilpilyon tayo nga dalan, ket mapantayo, pakadadaulan ti kararwa tayo. So she warns us. Iso nga imbagana one time iti nagparang, many will go to hell if people do not repent. So dahito iti rason ni Apo Maria, she intervenes, she warns us, she leads us to her Son. Dahito iti rason no apay nga agparang ni Apo Maria. Otherwise, siguro, nga malagip if she knows that we are doing okay. So, dahil iti rason why Mary appears to certain people. Tata, ni Juan Diego, na nagparangan ni Apo Maria, iti Guadalupe. Sino ni Juan Diego? Ni Juan Diego, he belongs to the indigenous people. Native Isuna. And most probably, babaunan laing. And most probably, he's poor. Awanti adu nga adal na. Isu nga ti sa ludsod, apay nga pinili na ni Juan Diego nga pagparangan. Apay nga pinili ni Apo Maria ni Lucia, Francisco, ni Jacinta nga pagparangan. And these are little people. These are people who are poor, who are not educated. May sa ti rason nga makita why ni Apo Maria isuda ti pinili na nga pagparangan. Because they are open to her message. They are open. Silulukat ti puso da nga mangawat ti mensahe ni Apo Maria ken si sasagana da nga mangtungpal ti dawaten na kadakwada. So this is the reason. Apay pinili na isuda. Apay kathan nga piliin dagiti nangangato nga pagpakitaan. Apay kathan nga piliin dagiti addaan ti PhD nga pagparangan. Because most probably they will not accept her message. Takunada aduti ang mumin, you don't have to teach us. So, dahito ni Apo Maria, she chooses people, little people, ordinary people, even poor people, because amuna nga they are open to her message. Iso nga kitaan tayo,
Nung nangato ti adal tayo, be careful. Abangan nga ni Apo Maria kat hangag parang kada tayo. Joke only. So this is the message. She chose little people because she knows that they are humble. They are open to God's message. Iso nga kakabsat, finally, the Blessed Mother is close to the humble. Just like her son Jesus, he is close to the humble people. Why? Tadigat dayjay tinasao tayo, they are open to God's message. Isung ako na ni Apo, ijay Bible, the last will be first, and the first will be last. Dagajay naudi isuda ti tanok ni Apo. Ngam dagajay mangitan tanok ti bagida, isuda ti pababa ni Apo. So, this is how God looks at us. He is close to the humble and rejects the proud. Isunga kunani Apo Maria, dagiti nakumbaba, isu ti tangsit ni Apo. Ngam dagiti natangsit, isu ti dagiti napakumbaba, isu ti itanok ni Apo, ngam dagiti natangsit, pagawiden na ida, ngak ima-ima. So, we have an idea, noan niya ti kayat ni Apo kada tayo, humility. Humility. Tano, napakumbaba tayo, napakumbaba ti puso tayo, God reveals Himself to us. God does not reveal Himself to the proud. Kanakas ko na tayo, why does He not reveal Himself to the proud? Because amuna, nadagiti natangsit, ibagada, amumi aminen, mas aduti amumi. So, how can God enter a heart that is proud? But God reveals Himself to us if we are humble. We can know God better if we approach Him in humility and poverty of spirit. So this is how God works. This is why God chooses the Blessed Mother to be the mother of Jesus, because she is also little. She is nothing before men. Isu maisuti pinili na, intanok na ni Maria. Kastamet no apay ni Maria, tipilpilyin na nga pagparangan dagiti little people. Akas ko na tayo because they are open. So Mary reveals Himself to them. God reveals Himself to them. Isu nga datayumet, no kayat tayo nga mamamu ni Apo Dios. Let us approach Him in humility. And then He will reveal Himself to us. Isu nga kakabsat, daytoy, ti fiesta ni Apo Maria of Guadalupe. So we are lucky, we have this feast to honor her, and let us ask for this grace. The grace of humility, and then panagtalag ka ni Apo. At dati famous, ngayon baga ni Apo Maria, nagparang ka ni Juan Diego. Anya dayjay, am I not your mother? Hanga saan nga siyak kadi ti inam? Apay kat imbaga ni Apo Maria daytoy ka ni Juan Diego. Tanarik na ka ni Juan Diego akas naibasa ka datayo tatay,
nga ni Juan Diego, she doubted Mary. She doubted kimurang titalag kanya na. No apay kat ana nga dimawa ti tulong na nga mapaimbag ni uncle na. Iso nga kuna ni Maria kanya na, am I not your mother? Iso nga, in a way, she chided. Kasi she gently scolded Juan Diego. Why he did not trust her. Apay kat sana nga inted, apay kat nagduadwa kanya na, am I not your mother? Di kaya ni Maria, nga ibagbaga kada tayo, dahil ka imbaga na, kasla, apay kat agduadwa kayo kanya. Why do you entertain doubts about me? Am I not your mother? So in a way, di bagbaga na, dahil nga imbaga na, kari ni Apo Maria daytoy, in Karina, nga if we go to her, sana tayo baybayan. She will give what we need. If we go to her, only we should go to her as a mother. Am I not your mother, kuna ni Maria? So if she tells us that, it means that kasla tayo agduha-duha. Ngam ko na saan, I am your mother. Iso nga dahito pa'y tinapintas kan famous words ni Apo Maria kan ni Juan Diego nga dahito nga sa una ket naiyukit ijay altar, ijay Basilica de Guadalupe, ijay Mexico. For people to always be reminded, am I not your mother? So nga kakapsat, daytoy ti fiesta ni Apo Maria de Guadalupe. May tinagan ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Mamatiyak, irimay sa Diyos, Ama manakabalin amin, Anamarsway ti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken ti may isang ako nga aso. Bugbog to nga anak ti Diyos, nagtao ti Ama, ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos na nagtao ti Diyos, silaw ang nagtao ti silaw. Napaypay siwa Diyos na nagtao, ti napaypay siwa Diyos. Nayanak saan na naparswa, Diyos akas metlaeng ti Ama, ket gapuken kuana na aramid dagiti amin. Sa dilangit, ket nangala ti bagina ti tiyan ni Birhen Maria, panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet anay lansay ti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar ti may katlo nga aldaw, kas palawagen dagiti na santua na surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti Ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangte diti biyag. Nagkakaw ti Ama ken ti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog ti Ama ken ti Anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met iti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasoy. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Apo Diyos, agubuhayan ti amin a kinaimbag, at tuy kami nga anak mo, as ipapakumbaba ako mamangkeng ka.
Tapno income idatag dagiti ununoy mi, kat patyan mi, unay ababaen ti panangibabat ni Virgen de Guadalupe, agtalineed tinatibker apamati mi. Ti sungbat, ti tunggal kararag kunatayo Virgen de Guadalupe, ikakasi na kami. Birhen de Guadalupe, ikakaasi na kami. Idawdawatan tayo ni Santo Papa, dagiti amin nga panggep na, dagiti obispo ken papadi, tapno babaen ti panangtarabay ti nailangitan nga ina, agtultuloy daan na salunat, natibker, ken naragsakda nga agserbi, amang iturong dagiti tattaw iti pudno a pamati, ngawan pa nagdwadwa. Dawaten mi ken ka, Apo. Birhen de Guadalupe, ikakaasi na kami. Idawdawatan tayo dagiti amin amang idadaulo ti gobyerno. Isuda at inalek ni Apo Jesus amang aywan ken mangsalwat kadagiti anak na. Agbalinda kuma anapakumbaba ken nasiglat amang salaknib kadagiti iturayanda. Sangsang kamaysada kuma amang itag-ay ti hustisya kadagiti magungundawayan, tulong finansyal kadagiti marigatan ti panagbiag, ken ipayanda kuma tinatalged apag sapulan dagiti awan trabaho na. Dawaten mi ken ka, Apo. Birhen de Guadalupe, ikakaasi na kami. Idawdawatan tayo dagiti amin na Kristiyano dito'y lubong, dagiti kakabsat nga agdaldaldayasat kadagiti agduduma a parikot, dagiti amin na masaksakit, physical ken emotional a kasasaad, dagiti biktima ti agduduma agdigra ken kalamidad, tapno babaen tinabileg apan ang ikakaasi ni Virgen de Guadalupe, agtali na edda nga agtalek ti kaasi ken nayat ti manakabali na Dios. Dawaten mi ken ka, Apo. Birhen de Guadalupe, ikakaasi na kami. Idawdawatan tayo dagiti amin namang bukbukel daytoy a parokya, dagiti sangapulo nga barangay na amin na kaming ti pastoral council, sisa officers ken commission heads, acolytes, lectors ken altar servers, tapno ipaay kuma ni Santa Maria de Guadalupe ti panangi tinaysang sangayan apan nang tarabay na kadakwada. Agtultuloy da nga aktibo para ti amin na programa ti parokya kang runaan ti panakaya si dagiti tattao iti puso ni Jesus. Dawaten mi ken ka, Apo. Birhen de Guadalupe, ikakaasi na kami. Kastamet nga inayon tayo nga idawdawatan, ti adadupay a bendisyon ken grasya, pakairamanan ti salunat, ti kura paroko tayo, ti panagbalin a naidumduma, ti kay papananday to'y arambak fiesta tayo. Sapay kumata agbalin nga inspirasyon tayo, ti Nuestra Señora de Guadalupe, iti panagserbi, dawatin mi ken kaapo. Virgen de Guadalupe, ikakaasi na kami. Sangsang kamaysa tayo amang idawdawat, kadagiti amin, apimusayen, nang runa dagiti imun una anaglaso ditoy a lugar, ken dagiti amin akararwa nga awan makalagip kadakwada. Tapno babaen, ti grasya, ti pamatida. Adaddan nga makipagragsak, iti pagarian sa dilangit, dawaten mi ken kaapo. Birhen de Guadalupe, ikakaasi na kami. Dagitoy Apo, dagiti ununoy mi, bendisyonam kadida, iti kasta agbanag da amin, ang makaayo ken ama sa dilangit, kapuken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen.
Madaytoy daton kadagita imam, ket may paaya pakadaydayawan, ken pahigloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken tikadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Idaton may kayong kaapo, ti sakrifisyo, ang mamagkakapya kada kami, ipay mo kadita ni Kristo nga anak mo, itad na ti panagkaykaysa kan kapya, iti sa ngalubungan, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo ada kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka, Itagayo dagita puspusayo. at dada na si tatag-ay iti apo, Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. may kariket rumbeng. Pudnoona ay may karikat arumbeng. Anong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami, iti amin at tiyempo kandisom, agyaman kam keng kaapo, na santuan nga ma, manakabalin kalagdanayo na Diyos. Gapot ang linanaam, iti lana ti ragsak, ni Apo mi Yesu Kristo abugbugtong anak mo, tapno iso ti agdanayo na padi kan ari, iti sangalubungan. Iti kasta babaen ti panangisakripisyo na iti altar, ti krus, ti bagina, kasawan tulaw na adaton ti kapya, itong palnadag iti misteryo ti panakaisalakan iti tao. Ket inton mapasukunan dagiti amin na parswa, iti sidong ti turay na, yawat nanto itanadyusan adayag mo, ti agnanayo na pagarian ti pudno ken biag, pagarian ti kinasanto ken grasya, pagarian ti kinalinteg, ayat ken kapya. Makidangdanggay kami nga rod kadagiti anghel ken arkanghel, kadagiti trono ken dominasyon, ken kadagiti amin na bunggoy ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaydaydayo mo, ket konami adi agsaday. Pudno unaya po, abig ka nga kinasanto, kat sikati kabuhayan, ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga rod, nga ipaay mo, ta Espiritum, amang pasanto kadagito yadaton. Tapno pagbalinem, kat ipaay mo ida, kada kami, abagikan, dara ni Apo mi Yesu Kristo. Iso'y disakbay, ayawat na, asya ayat ibagina, tam nagtutuok, nangalat itinapay, nagyaman kain ka, pinispisi na siya na inted, kadagati disipulos na ket kinunana. Alain niyo ket mangangkay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagig, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kastama da kalpasan, dahil pa ng rabiida, nangali iti kalis, nagyaman manen kain ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain niyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat. Darat ti baro ka nagnanayo na tulag.
Iso may buyat to may paay kada kayo. Ken kadagiti aduat at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagipyo kanyag. Ti misteryo ti pamati. Itingarud panangilagip mi, ti papatay kan panangungan ni Kristo, idaton may kayang ka, apo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam kayang ka, ta impay mo, amay kari kami nga daditoy sa klang mo, ka nagservi kam kayang ka. Dawatan mi apo, tada kami makiranod, ti bagi kandara ni Kristo, pagkay kaysana kam kuma, ti Espiritu Santo. Naglagi pa maapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayom tayat na nadyusan. Naglagi pa ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi ken amin a papadi. Naglagi pa payapo dagiti kakabsat mi amat maturog a sinanama iti panagungar danto ken amin a pimusayan iti sidong takaasim. Awatem ka iti sidong taranyag mo apakakitaan ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipay mo matakaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanay na biyag, kan makiranod kam to kinanggasatan na biren Mariang ina ti Dios, kan nagasat nga Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo anak kapudno ang nagserbi ken ka, makikadkadwa kam tukadmet kadakwada, ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga apo mi. Gapo ken Kristo, si kay kaysa ken Kristo. Ken iti silong ni Kristo, iti tempoyog, ti Espiritu Santo, irok ni Mikain ka managabalin nga ma, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga wan inggana. Datayo na balakadan, kadagiti makaisalakan ang pamagbaga. Kaya naadalan, kadagiti na Diyosan ang panusuro, turdan tayo tiyag ko na.
Ikanawa kami, Apo, iti amin na kinadakes, idam kadakam, ita iti tinapay ti anak mo, nga iso ti ari ti sangalubungan. Tapno iturong na kami ti dalan ti ayat, ken panagserbi, ken tapno agbalin, apik sami karagiti panubok ti biyag, iti pamilyami. Iti panagururay mi iti yaay ni Yesu Kristo, anang isalagan kada kami. O Apo mi Yesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo. Kapya ti ibatik kada kayo, kapya ang agapo kanyak, titid ko kada kayo. San kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di ka ti pamati ti iglesia. Ket kas manyanuro ti pagayatam, ipaay mo kad asi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa. Sikang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awaning gana. Amen. Ti kapya ti Apo, ken kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ipaayo iti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Peace with you, peace with you. At to'y na Jesus, nga kodero ti Diyos, at to'y ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat dagayen ayaban ti padayana. Apo, jak may karingo may kakanya. Yan ti may salaing nga sao mapaimbagton to'y kararwa.
musika, isilaw mi, ikamay kari, nagserbi, ang musika, ikamang mi. Kas may sabangan, pinamilihan itagan, kasat kayo nga serbiti apon, narasin at tapos ka, ibinigin, musika, isilaw mi, ikamay kari, ang serbi, ang musika, ikamang mi. Kumararag tayo. Apo, nataroonan kami, iti tinapay amang ted ti agnanayo na biyag. Ipay mo kadi tada kami, ngagragsak, iti panakatungpal mi, kadagiti bili ni Kristo nga ari, may ranod kamto, kengkwana iti biyag nga agnanayon. Gapo ken Kristo, nga anak mo ken apo mi. Amen. Pagtugaw tayo, Apo. Napnuan ragsak ken bendisyon, tinaisang bay ti gimong mantanas, nga iso ti Hermana itangatawen. Ti sibubukel nga mantanas Pastoral Council, inakman apo iabrasa, tinabara nga panagyaman mi, iti adu nga sakripisyo, tulong, ken anos, iti tumunggal maysa kadatay amin. Iti panangibabaet ni Apo Virgen de Guadalupe, nariknak, ti aglaplapusanan nga ayat, iti pumarokya. Kadagiti naaalibtak nga sisa manarawidwid, dagiti barangay officials, karamanan ti tanod, kan SK, barangay mates, parokya, aglalo kadagiti nang ipaay ti oras ken tiyempo nga agsagana. Dagiti unexpected help, financial man, ideas man, help from my co-teachers, ma'am, thank you. Ni Apo Santa Maria de Guadalupe, timang subad, kadagiti amin nga tulong ken sakripisyo yo. Most Reverend Marlo Peralta Didi, Apo, dagiti apo nga papadi nga nagapo iti naduma-duma nga parokya, kadagiti amin apo nga bisbisita, gagayem ken kakabsat. Happy Fiesta kadatayo amin apo. Thank you. Hintay man met apo garod, isa runo nga denggen ti mensahe nga ipaay kanya tayo ni Apo Rufo Abaya. Ti motivator mi, Apo. Iso nga sinurpresa tatay nga imbagak nga iso ti agyaman, tagsakita, aksyak ba't ti sinurpresa na, bimales. Ala Apo, piyesta tayo amin, agyaman na, launay kada kayo, ti gimong mantanas nga nag-host ti parochial Christ the King, ken day ti piyesta tayo, dagiti sakripisyo ken ayat yo, dagiti lulualo ken luluayo, nagtutuok ken marigrigatan, gala ni Apo Diyos ti mang bendisyon, babaen ti manang ibabat ni Apo Santa Maria, nadaag datoy nga selebrasyon, ta adto dagiti kakabsat nga papadi, idaulwan ti nadungo na anos, na ayat latta nga arsobispo tayo, ti ama ti pamati, ni Apo
Arsobispo Marlo M. Peralta, kadagiti amin nga papading adda ditoy, kada kay amin nga bisbisita nga naggaputi na duma-duma aluglugar, na daag daytoy nga selebrasyon, dagiti nagatendar ta imuna a misa, dagiti misa ti pagadalan, nagbalin nga na nabunga daytoy nga aldaw, babaan ti panagtitipon tayo, spiritual man, financial man, at daman ditoy ken adda ti abroad dagiti inayat nga timulong iti daytoy nga panagpiesta tayo. Pagyamanan da kay amin awan ti mainaganan sapay kumata amin nga aramid tayo pakaidaydayawan ni Apo Dios. Kada kayo nga imay di maray Apo marinayo kumati dungo ti ayat kasi imbaga ni Apo Santa Maria di mo haan ka di nga siyak ti inam ibagbagana awan ti pagdanagam no adda ni awan no adda ti ina tayo. Iso nga mamaminsan tayo nga palakpakan, tibagbagi tayo, datay amin palakpakan tayo Apo. Palakpakan tayo, tinasantuan na ina tayo ni Apo Berhen Santa Maria de Guadalupe. Kangrunaan ti amin palakpakan tayo ni Apo Diyos. Tumakder tayo. Ti Apo ada kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ket bendisyonan kay kuma ti manakabali na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen iti misa tayo, intayon iti kapya ti Apo. Agyaman tayo ti ti Diyos.